Foghlaim Gaeilge, Learn Irish. Here is the sign of the cross in Irish. Comhartha na Croise, the sign of the cross. In ainm an Athar, in the name of the Father, agus an Mhic, and of the Son. Agus an Spioraid Naoimh, and of the Holy Spirit. Amen. In ainm an Athar, agus an Mhic, agus an Spioraid Naoimh. Amen. Beannacht Dé ort, God's blessing be on you. Foghlaim Gaeilge le GaelR, Learn Irish with GaelR.